Luku, mi o taigi wan sani, a no altijd a de ala presi. Ma den konfo de na ala sei tu. Dati un mus sabi. Èn den konfo, den eima fu yu no tu, èn a yorka fu yu, den eima fu yu no tu gi yu. Yu ferstan? Furu sani de, dati son leisi mi e kon dan mi o aksi titi. Dan son leisi mi e kisi piki, èn son leisi mi no e kisi piki, dati wani taki mi no sabi. Dan mi e libi en na so, ma mi no e go dwengi taki a disi bla bla bla. No. Sonten e kon na mi ede taki luku so, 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 èn sonten taki. Dati de. A so a fu waka. Brada nanga sisa. Disi de baka a program Akomfo na wi sani. Ik ben niemand anders dan Gino Vient, obiaman, obiaman Gino Vient, Kantasi obia. Vandaag is 17 mei 2026, vandaag is zondag. Mi e taki un alamala grani nanga ala lespeki fasi. Di un teki a ten, den konfo tyari un kon fu kon arki a program Akomfo na wi sani. Èn tyari un fesi a telefisi, a telefon, a radio, fu kon arki a program na wi sani. Ik ben volgende week terug met het program Akomfo na wi sani. Mi wani gi unu disi, un bribi unsrefi, lobi unsrefi, brasa unsrefi, èn un tan waka a pasi san un waka, èn un no syen fu gafa gi den konfo fu unu, èn un prodo fa un prodo, un prisiri fa un mus prisiri nanga den bigisma. Brada nanga sisa, mi e bari un wan switi odi tapu a sonde disi, sonde bakana.